Nyob zoo ib tsoom phooj ywg ntxim hlub npau tshua txhua leej txhua tus na, tag kis no yog ib tag kis uas tshav ntuj. Hnub no yog hnub Tuesday, hnub 7 hli ntuj thib 8, thib 9, thib 9, tuaj taug kev ua si puag nram hav zoov no pom tej ntoo zoo nkauj no, thaij rau peb sawv daws saib ua si na cov phooj ywg na. Tsis muaj neeg ces yus tib leeg yus tuaj taug kev yus tus hlub mus hauj lwm ces yus nyob tsev ces yus tuaj taug kev thaij movie ua si, saib teb saib chaw cov phooj ywg sawv daws na. Teb chaws Amelikas, xeev Minnesota, muaj hav zoov nuj txeeg, tab sis tsis muaj xyoob muaj ntoo, tsis muaj hmab, tsis muaj dab tsi li na, tsis muaj nplooj ntseg, tsis muaj nplooj tsawb, tsis muaj dab tsi li muab xav. Kuj nco txog lub teb chaws Nplog kawg thiab, tab sis ho xav txog txoj kev txom nyem ces tsis nco qab xav txog teb chaws Nplog li na cov phooj ywg na. Nyob teb chaws Amelikas yog lub teb chaws vam meej, ntshe yus nkees thiab yus tsis nquag xwb, yog yus nquag ces hais txog kev noj kev haus, hais txog nyiaj txiag xwb ces yeej tsis txhawj li na. Ua laj kam hauj lwm ntau ntau, koj txawm poob txoj no los tag kis koj yeej tau txoj tod lawm. Koj poob txoj tod los tag kis koj yeej tau txoj pem, poob txoj pem los yeej tau txoj nrad lawm na. Ib xuab moos 13 plaub dua, 14 tsib dua xwb los yeej zoo kawg nkaus li lawm. Tsis zoo li nyob lub teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Thaib, yus txawm muaj lub dag lub zog los yus tsis muaj txoj ncauj ke yuav mus khwv, tsis muaj qhov chaw yuav mus nrhiav noj nrhiav haus, txom txom nyem. Koj mus ua zog los tsis muaj zog ua, koj mus ua ib hnub zog los tau li peb plaub caug plaub tsib nyaj caug ces koj los ces twb tsis kav koj haus ib nyuag pas dej twb tag lawm thiab na. Tsis muaj txoj kev rau yus khwv, tsis muaj txoj hau kev rau yus nrhiav noj nrhiav haus li os tsoom phooj ywg. Txoj kev no yog ib txoj kev uas taug na, ib txoj kev taug ua si nyob ntawm tej ntug zej ntug zos xwb, tab sis hav zoov nuj txeeg kuj ntau kawg nkaus li thiab.